Kardom juthai, chibai khulumbai joykundi, khublei sibung. Penang talk show on Sixth Schedule to the Constitution of India and Autonomous State. Penang 455 episode kechoklo. Lasi ajirding thui pen nelitum election abahar aphansi nelitum keklem kedam apot nelitum talk show abang kethedetlo. Diya tha, sitame ningve puthot nelitum apor keme long pusi labangso talk show along itum chihu chiput ponji aphansi nelitum ingni ponlo. Lasi penang labangso 455 episode along nangchetongdun aluhi mate ladak guest panelist atum aphan neli inut pen inut amen pachini ketpo. Aphrangsi nelitum kangni abangke akehai Sir J I Kathar, retired IAS officer lo, lapen APHLC along tame president lo, lapen non 2024 MP election mate Lok Sabha apharman aphan Karbi Anglong lapen NC Hills apharman alangli a-candidate mano. Lasi kardom. Alangli kepha pen kevang pon apot dengponlo sir, lapen alanglitum kangni abangke akehai Sir Rajen Timung, alangli APHLC along treasurer pusi dengponbom. Lasi alangliphan tame labangso talk show achatai along kevang kepha pen kevang pon apot dengponlo, lapen adarsi kangni abangke alangli Paniram Timung, alangli APHLC along, Singhason constituency along finance secretary lo alangli, lasi alangliphan tame dengponlo. Lasi penang nelitum jasemet kachethan ponji ke lahenlo. Vote abangke nelitum jokailo, tarik 26 labangso achiklo. Lasi ongdung adim nelitum awareness tame kele thekthe adim ta do lapen kele dam adim ta dolo. Bonta me isi non nelitum a-talk show mate la Through Sixth Schedule Live labangso a-channel pen nelitum lamthe rat aphan kachoro mate kejolong nelilang, lasi non specially neli aphrangsi ilitum a-candidate lo APHLC pen lapen alangli president malo, lasi alangliphan simi neli apor piponlo non. Karbi Anglong lapen NC Hills arat do-an aphan tame alangli lamthe kachoro kedoponji pusi alangli birta longpon, lasi apor piponlo alangliphan. Kardom kadokave rat atum, kachinghon arat atum. Nelitum kadokave kedo-an rat khei atum aphan chorolo. Athema ilitum ining kehang ateng pensi chechok chetheng avepin pen, ingsamjin pen, arnisi 26 arni ilitum election pedo theklo. Lapusi kadokave aphanta chorolo lapen laso along rat atum dukdet atum anta nelitum aphan poisa nangkepidun, nangkerapdun, 100, 200, 500 lason, sika 50, lapu-an ta rat atum nelitum aphan nangkerapdun. Non election ahut chot kali, aphrang kan talo. Non election ahut ke nangrapdun thu muchot lo. Lasi nelitum la election ko-an ma poisa kenangji dorpet pede ma seta nelitum lapu lapen pen chepedor theklo. Lapen laheihui akam keklem ke lake ilitum akhei lapen ilitum alongri kejokji aphan, kacherai unji aphan pusi ilitum klemlo, rat atum anta nangklemdun hurlo. Lasi nanglitum kadokave aphan nelitum APHLC pen chorolo. Kardom. To lasi non puthot isi Karbi alam pen chot ke itum chininedetji pu kachiningri pon do. Lasi labangso kachoro abang sapso areng kelok alam pen thihek pen nangli choro pondet asonte kaprek kaprek akhei atum ta do, rat atum ta do. Lasi thihek pen. We are very happy to have you here at this time, as we have wanted the election polling was done on 26 without any violence. We wanted that there should not be any violence. And the people from all sections of life, they have come to vote. This voting is a battle, a war for survival of the tribes people, the Adivasis and indigenous Assamese people. They have all come forward on 26 and voted peacefully. More than that, it is very happy to say that many people from the public, although our people are very poor, still they help us with money. Some of them have given us 50 rupees, 100 rupees, 200, 500, like that, in the villages wherever we went. And they came to give us money to help us in this election. APHLC is financially very poor, although we are very rich in knowledge and understanding, we are financially poor. So the people who are poor financially but rich in understanding, they have come forward and helped us. So we thank everyone who helped us and who has been helping us through voting in favor of our people, for protection of the tribes people, the indigenous Ohomia and the Adivasis. Thank you. তো আমি সকলোৱে বহুত আনন্দ, কাৰণ আমি ইচ্ছা কৰিছিলোঁ, আমি প্ৰাৰ্থনা জনাইছিলোঁ যে এই ইলেকশ্যনটো পিচফুলি, শান্তিভাৱে ইলেকশ্যন পাৰ কৰিব লাগে, ভায়লেন্স হ'ব নালাগে বুলি। আৰু সকলোৱে আহি এই ভোট দিয়াটো এটা যুদ্ধ নিচিনা, যুদ্ধ এইটো এটা আমাৰ ট্ৰাইবেলসকলৰ, আদিবাসীসকলৰ আৰু খিলঞ্জীয়া অসমীয়াসকলৰ তেওঁলোকৰ মাটি আৰু তেওঁলোকৰ জাতি ৰক্ষণাবেক্ষণৰ কাৰণে এই যুদ্ধটো আমি ওলাই আহিলোঁ আৰু কৰিলোঁ আৰু সকলোৱে আমাক সহায় কৰিছে। তাৰ ওপৰতে বহুত দুখীয়া আমাৰ ট্ৰাইবেল মানুহ, দুখীয়া হ'লেও তেওঁলোকে ধন, টকা ফালে, টকা পইচাৰ ফালে তেওঁলোকে দুখীয়া হয়, কিন্তু তেওঁলোকৰ আণ্ডাৰষ্টেণ্ডিং, তেওঁলোকৰ বুজা, তেওঁলোকৰ মনটো দুখীয়া নহয়। সেইকাৰণে তেওঁলোকে আমাৰ ওচৰত আহি পেলাই দুখীয়া হ'লেও, ফিনেন্সিয়েলি দুখীয়া হ'লেও, তেওঁলোকে আমাক 50 টকা, 100 টকা, 200 টকা, 500 টকা এনেকা আমাক দান দিছিলে। এই ইলেকশ্যনত আমাক সহায় কৰিছে, ডনেশ্যন দিছে। সেইকাৰণে আমি সকলোৱে সেইসকলক আৰু সকলোৱে যিসকলে এই ইলেকশ্যনত আহিছিল, ভোট দিছিল আৰু স্পেচিয়েলি আমাৰ মাটি আৰু জাতি ৰক্ষা কৰিবলৈ যিসকলে APHLC সকলক ভোট দিছে, তেওঁলোকক আমি সকলোকে ধন্যবাদ জনাইছো। ধন্যবাদ। To kero pilo sir, lasi kachoro abangke alangli pen, president pen lasi choro ponlo, lasi non agenda kaprek damthu pilo lo, ji kopan ma kaching lapen mission school itum Karbi Anglong atok ano ilitum pali dam thekthedetlo. Lapen Chotiki আমি ilitum Karbi Anglong, Dima Hasao, প্ৰথম দিনৰ পৰা, প্ৰথম চনৰ পৰা, kecheng aningkan pen amatsi ilitum 1952 aningkan pen amatsi ilitum kechokche akam klemdet. Jasemet ke halabangso Sixth Schedule ateng pen klemkledet amat bang keche atum aphan bang pho bang throk member pondet. Lahelo kechokche nei ga. Lapen ke Janardan Pathak alangli Barpeta pensi kevang, alangliphan ta deputy chairman batdet. Lahelo. Janardan Pathak abang e kachikrong ke Gandhian pu. Gandhian pulote lake politics, lake politics dun seta, klem seta, arpu deng ingtungte mane hala government along election haichudet lote arpu ke dengde. Lasi Mahatma Gandhi ta ilitum swadhin longlok aphi Mahatma Gandhi aphan Prime Minister, President batji pulo alangli dengdedetlo. Athema alangli ke Gandhian me, kemesen kamatha abang. Seta Janardan Pathak abang ke Gandhian pulo kachekrong, amat lapu kedengdun abang ke deputy chairman. Lata ot-e pen longledet nangji, deng un-edet nangji adim si nangdengdunlo. Lahelo kechokche keklem chenglo Sixth Schedule kapiphu. Lapen abot, lapen aphi ke piphukbom, piphukbom, piphukbomlo. Non kejut arni anke la election kapedo lapen voter list kaselam ajakong ta Assam government aphan chehodaidetlo. Panchayat si nangji pu ta ako pudun thukkoklo. Lasi Article 280 pen le poisa nanglonon pu ako pudun thukkoklo. Council aphan ke, autonomous council aphan ke Article 275 pensi nanglo nangji. Amat ilitum UPDS ahut jasemet la song throk atum kasohi ahut abang Article 280 pen le poisa nanglonon, panchayat ateng pu pudun thurong. Lapen non sarpanch ta appointed lo dak Karbi Anglong ta, Dima Hasao ta. Sarpanch pulote panchayat akam lo. Ai la anchot ta kalilang. Ako longri kep ta ako keche atum aphan ako chehodai thudet. Chehodai thudet. Sixth Schedule ateng ke tribal area pulo. Kedo under tribal area pulo. Ai non ke hala area kep abang ke. Mane havar kep ba longri kep ke lake keche atum nangpedodun nangpacherai nang pu thukkoklo. Lahelo itum Sixth Schedule kapiphuklo. Lapen ajok non ke ilitum BJP atum ta alanglitum aphan ta kokhetlo. Congress atum aphan ta kokhetlo. Alanglitum keche atum aphan election kapethurdunji aphan ticket pipe te jokje. La Congress lapen BJP chot kalilo arkom ASDC aphan ta lo. ASDC ahut ta lasi keche atum aphan ta ticket pidetlo. Lapu-an lo nangcheplang. Tata ilitum abang ke politics kethek pusi chepubomlang. Chalak-olo pusi ilitum chepubomlang. Jongsi politics kethek pulo tangte, a-Karbi Anglong si cherai krim thek nangji apotlo. Politics kepi aphan lo, ilitum aphan ke. Bang jok ta America asor ta politics klemlo adet kecherai krimji aphan. India asor ta politics klemlo adet kecherai krimji aphan. Chinese atum ta adet, politics klemlo adet kecherai krimji aphan. Ilitum abang aphan ke detso ilitum aphan mini country itum aphan pilo. Mini Sixth Schedule na, mini constitution nangpi pen ilitum aphan mini country, lamen adet aso itum aphan nangpilo. La det aso ta ilitum ke politics keklem pen cherai thekthedet. Kacherai politics klemlo. Kipu ke chethan aling seta election kehai nanglang mati ko, pupu yo. Nang politics thekthe election haidet nanglang ke. Election ke ningkan 72 lo haitang. Hala inut kali ke halatum pu party, pu party, kalite halaso party atum haibomlo. Seta kacherai thekthe, laso politics itum en peme thekthedetlo. Laso politics ilitum byohar peme thekthedetlo. Assamese pen pulote Karbi alam ke en peme thekthelo. En peme thekthedetlo itum. Parisim peme thekthedetlo. Kechoklim alam pen ke. Politics itum parisim peme thekthedetlo. La politics kaparisim thekthe apotsi, politics si itum adet nangpivir thurong cheplangdetlo. Lahelo itum kechokche adim lo. Politics ke itum adet kachepatheji aphan, kachepangtangji aphan. Keche atum aphan pivaret nangji pu aphan kali. Non ke election ta hala keche atum aphan choningri re chordom khrup khre te election ta hai un-e puson nangkeplang thurang ke. Jongsi election keche atum aphan chordom khrup pensi election kehaiji pulote nangli amonit ke Rongpi mene, Teron mene, Ronghang mene, Tisso mene, seta halatum an ke hala ke keche atum amonit cheplangdetlo. Keche atum ahatiar cheplangdetlo. Keche atum arisim cheplangdetlo. Laso abang ke ilitum ke chini thekthedetlo. La chinine tik, Lapen laso itum chelarle tik thu ke ilitum adet ke jok un-elo. La chinisi nelitum APHLC ke kecheng pen amat nelitum kipu. Je keche atum amen thanlapji pu. Athema thanlapnut pusi kipu ke ante. Hala dak akitap along ta do ke jo, keche atum ke council election along ke vote pi longle pu dak ketok do ke ante. Laso kethan the pen amatsi. Oi. Keche along sa ajakong dorong lo. Ajakong dorong lo. Non ke keche atum le itum aphan nangpathu thurong lo. Thu thurong. Karbi atum ke politics kapathu puji mene. Seta non ke hala keche atum si Karbi a-leader do man pathu thurong lo. Pathu thurong. Accha, ante ladak neli non Rajen Timung alongsi damthupo, laso aphi nangli along vangthupo. Lasi ladak neli nangliphan lamthe nang-arju kangtung abang ke lahenlo. Ilitum ongdung atum ke chinilo, seta penang atum kachini suse atum ta do. Lasi election kopi apotsi akenangsot lo ilitum adet along. Election di. Election penang atum ke Hemprek kehang ta election karjap pen jongsi kalipin tame itum kehang dam pen chepalong un pu kamatha ma do. Seta lo ateng ke Parliament alongsi itum chini, Parliament alongsi MP atum si dak hangdunpo, Autonomous State a-bill hadak bidunpo. Lasi majority sitame kadokave majority kalita simple majority bang 15 ba bang 17 bak MP atum athengno si bipo, haladak si chepapass po. Tangte non penang abang ke lahenlo, ilitum ahok pen Hemprek kehangdun apharman aphansi ilitum akehai Sar J I Kathar chetongdunlo, MP APHLC pen. Lasi APHLC a-party pen ke ilitum tongdun-etlo. Seta non lo ateng pen government atum ateng, aron ateng, constitution ateng ke alangli haidun nanglang. Haidundet si halabangso Parliament along lutdun longji lapen ahokpet lo nangtum Hemprek kari-veklo 244A lapen Sixth Schedule ateng pen ahok lo pu haladak ilitum dak Karbi Anglong lapen NC Hills atum vote kejok pen pehaidun ansi haladak lo ateng pen Parliament along lutdun longji. Lasi non abang ke ongdung atum abang itum a-Karbi arat atum abang ke vote kejok pen kopi pi ale ma ajakong ko-an lo ma pu chinine. Lasi labangso abang thihek pen nangli than-ik tha rat aphan. Choro, ahok lo la non ongdung atum la vote kejok pen, mate kopi aphansi kejok ma labangso kachinine pen ajok penang non adus tame non tarik 26 votes of percentage 76 percent ucho. 100 angbong pen. 100 angbong pen. 76. Throk. Ongdung hala, ko-an to hong ke? 34. 34. Oh, jadi, 34. 34. 34 amuluk atum abang ke lake votes nangjokjedetlo. Kopi apot nangjokjedetlo ma, lake kachinine apot tahai lo. Nelitum ke pubomlo, ba itum asar J I Kathar ta itum aphan thanbomlo. Itum inglong aso atum aron kachedam. Tarik 26 arni itum ron chedam nang, pama ron chedam apor vang lang bede. Amatsi hala keche atum abang ta chini peme. Ron kachedam apor pama vang lang lang. Lasi, jasemet abang ke lahelo ilitum, election labangso abang ke lake itum kemenei amonit aphan, ketheknei amonit aphan ka-elect arni lo, tarik 26 ke. Votes kejok pen pehai si itum ha Delhi rongsopi an ketoidunji aphan. Kopi apotlo pulote, non adhu lakh nerkep sose a-voters atum votes kejok pen itum bangphu kangvai. Ilitum alar kam nangkeklem piji aphan. Kemenei akam aphan. Itum adet keparai komji aphan. Laso aphansi ilitum kangvai aphan adet kadokave nanghot pilo lake kedamtang 26 arni. Setame ilitum kedamtang arni an election kepedo lapen hala kehaitang atum tame ilitum Karbi Anglong lapen Dima Hasao arat aphan keklempi pame kathekthe lapen aron ateng pen kachinine keklem ta, laso pen apotsi monit atum mathakrang pusi neli mathadak. Seta labang ke ilitum kehingno thektik alam labang matha terang nangne. Athema ilitum alar si non J.I. Kathar tame hadak Delhi rongsopi kam nangkepaklem pidunji aphan alangliphan non chetoidunpo. Ta non mano pen alangli Teron Sangho kosonsi non amat ke government aron ateng pen ke non amat ke choklim kalilang. Non June 4 arni a-result apisi jongsi ilitum hailo pulote ansi alanglitum apharman kam nangklem pidun longji. Non hala 34 a-percentage, pharo angbong pen bang 34 atum votes nangkejokji akorte ingjir atum non election ke ladet, non election ji kalilang. Aron kechethan nangji dolang, non MLA dolang, MAC dolang. Itum aron iphrang si ke-ong lang. Town committee dolang. Non town committee election dolang. Hala along an tame nanglitum matha krangkre ra pini labangso a-talk show pen nanglitum matha dam parsik ra nanglitum la votes kejok abang ke itum vanglap vanglap pen. Non along pen along keche kebe atum adim along abang ke 99% kepoll adim ladu. Ahok lo lagi. Lasi jasemet lahelo ilitum election ahormu abang ke lahelo itum alar kam nangkeklem piji aphan kemenei amonit aphan ke-elect arni lo. Halaso arni abang ke. Lapen ladak neli jokdun itum, ongdung atum ke election ke vangbompo dambompo pusi kamatha. Kamatha. Lapen importance ipe. Akenangsot kali pusi kamatha. Lapen ongdung atum abang ke tangka nangpichomte jokdunpo, tangka nangpipete jokdunde pu laso kotha nangpilo puji. Lake lahelo non kedamtang la chetherak kami ho. La proxy voting atum hedi ho. Sarpimar atum therak meme khaya khaya atum. Mane adet kevirlo pu an chechinine. Matro la 200 a-bundle, 100 a-bundle, Jamborong along thapon ko ihin ur ur, ihin ur ur, ihin ur ur. Nelitum theklong. Seta nelitum penang aradim APHLC atum ba teng thilo ma papejok longle. Nonga tu longle. Penang an alam ma kasik sa dulu. Papi long. Papi longle. Lapen lake kejok ta longle. Lasi tangka 500,000 kipi pen la penang an khanglo nonga dulu. Lake itum asar J.I. Kathar nangkethan pon pen aron alam, pen constitution alam itum aphan nangthanver pen pusi itum arat atum labang ke reset lo ma pusi neli matha ga. Di, lasi non ongdung atum neli pudam itum la national party atum abang tangka kadokave keronji aphan bor-ilo setame ongdung adim along abang ke kekhang lun dulu. Kopi pulo kote rong aso chot setame labangso awareness kipi ko khang pen ko. Dolang ata non along, ajahak atum dolang, non town along ma mata dolang, ajahak atum abang ke, halatum ke adet virdet chinine, adet chinine, matro la votes kejok arni, la 10,000 bang atangka, 20,000 bang atangka jongsi bikok lo pute elong polling station dan hala elong polling station along dampo. Hadak pen ako hadak jok dampo, lason atum dodo. Lasi, halason atum aphan kachiningri kangtung abang lahelo. Nangli arnisi vet aphan ke matha thera nangli so aphansi matha nangji. Next election abang. Lake non nangtum aphan kachiningri. Lasi hala ongdung atum ke election vangpo dampo. 500 le long tame, 1000 le long tame pu kamatha atum abang ke, ta mane abinong ke isi alam abang ke keduk pen apot dai la ta kalang. Ane arideng 500 na avedetlo. Lapen ladak non jokdun itum keduk pen apotlo ke di. Keduk pen apotsi non la vote kejok along ta poisa chohangdun serlo. Chohangdun serlo. Seta ilitum public atum matha ma. Ilitum public atum komat ajoine, komat abangphu ajoine si ilitum keduklo pu abang public atum chechinine lang. Chechinine lang. Seta lake, ilitum aphan nangkejapon a-leader kaheno apotsi, sakuri kipi thekthe apotsi, development kipi thekthe apotsi, ason ason jakong kachevar apotsi keduk ilo pu abang ke itum public atum mathathe. Lasi public atum abang la mathavek nangji, chinivek nangji pusi di kejok abang. Kalang, ako la ta isi lo, keduk ajoine lo, ajahak atum abang ke. Lapen ajahak atum abang ke, ahem arit memuchot do, agari motor doji, seta hala tangka kehang hedi, a-ot keheno. A-ot hedi, a-ot keheno pen apot ta tangka hang hedi. Lahelo si ajahak ahormu kachelarning dolang itum angbong. Petrol ave puji. Petrol kenamji aphan poisa nangpitha puji. Agari kedo. Agari kedo. Lain, la vote kepidamji aphan lo ke petrol ta doji mati di. Diesel ta chonam unji mati. Lasi gari ta nam unlo mati. Seta election ke diesel kenam aphan pu poisa nanghangsi lang ti. Mane laso party, laso party, laso party pudamde. Pudamde maksud pen le, mane laso pen ama hala election apor ahut abang a-ot henu ida ati. Nelitum. Lapen laso a-ot, la poisa pahang wara ti a-ot ke lake national party atum kehai pensi abek anghoi la. Abek anghoi. Illegal a-vote kenamji aphan la IPC along nelitum penang het neli mata media athengno pulo. Jongsi komane abangphu aphan tangka pen kenam pulo tangte lake bribery a-section lo, lake ghus kipi a-section pensi 171B ateng pen nep nangpo, nep unlo. Lapen election arui jongsi komane amen jokdamde, ahok ahokpet amonit kejokdamji pu along, hala komane amonit abang pen jokdet pulote, hala aphan ta case do, lapen itum than do. Lapen election ahut undue influence pulo lake. Election ahut monit atum aphan kebaidam amat ahokpet a-party aphan pangvai longledet amat, kobat ne aphan tangka kepi pen lapu kebaidam amat la vote pajokdet lata longle. Undue influence pulo English pen. Lasi lahai amokha non nelitum check ponbomlo, lapen kevangjilang ahut la-an so sisi nelitum check ponji pusi law ateng pen nelitum chingvai ponbom laso abang ke. Lahenlo. Lapen eson abang neli ta pudun thungthung la, bang pharo a-voters angbong pen, voter list along amen kedo bang pharo angbong pen bang 76 atumsi vote pidun chotlo. Anke hala eson kacheplang thu abang ke laso BLO lapen online pu me muchot, joi muchotji aphansi lahei keklemlo. Amat non abang hingno thu muchot si cheplang. Hala reng-et lang, ingtangkong arisomar lang, latum amen ta delete pu ako tok thu-et. Ilitum ne kachingkring APHLC atum ke bang keche atum amen than nangji pu. Amat non ke bang itum a-leader atum abang ke ningje thai he, APHLC atumsi than nangji pu puchot anat. BJP along kedo, Congress along kedo, ASDC along kedo, Karbi a-leader, Inglong aso a-leader atum ke ningje thai he than nangji pu. Non abang ke bang keche atum abang ilitum amen si than thulap mane. Ke-ong so kali, delete kalima la ni. Kala delete pu dopik. Ibu masang ho di. Dopik. Ahok, dopik. Amen de reng-ak pusi delete pu hadak ta ketok. Nang kepathi bor-ilo le. Kepathi bor-ilo le. Itum ne hai he. Bang keche atum hai thu-et lo. Itum aphan amen kethanji aphan ke. Itum ke non si kesi ke-en la. Kalang. Kangthanji lang pu. Bang kesi pen ingtip, kopi pen lone, bang kesi pen lone, pen ne bang ingtip thu-et lo. Itum aphan ke, tribal atum aphan ke. Council keja leaders atum abang dodukli. Dukli bala atum abang ke. Voter list lang, complain kle. Electoral roll along klang-et aphi ta jok complain na. KSA atum ta complain kle. Complain kle. Hala song atum ta KSA puchot kalilo. Akaprek asong atum ta complain nangji. Ahok alam lo lake kachipitot alam kalilo. Lake ilitum thurpak nangji. Kopi pusi nelitum amen, la voter list pen pi apor ke kangthan nangji akam kedo. Labang ilitum thurpak nangji lake. Song, jat asong dami labang ke. Ako lake kethur, ason kethur atum aphan an ke lake, nelitum APHLC ason, asong asor ke lake support dunpo la thuke. Support dunpo, dunpakji pu kali, dunpak nangji pute dunji, seta dun thupak nangne pulote lata dundedetji, seta morally ke nelitum support dunpo. La thuke lake henopik alam lo. Amen kave atum ta ke-ong so kali lang lo anta. Henopik la. Laso online ko man nang amen ta avi thudet khangjang. Lata thang kave kalilo bang. Keche atum akethe saisi bang ha. Delhi konat ne ka-control la online ka-control dunde keche atum saisi ke. Kalang. Lasi bang amen anta nong ethapthe itum aphan ke. Sonsi kebi thulo. Polling akul anta chot kali lang. Polling station ke helo soso kali, kilometer 70, kilometer 50, kilometer 16, wana ke kilometer 8, wana kai lo pensi vote pinangji. Anke laso akam ta ilitum klem un-o-e lang. Nelitum APHLC atum klemlo, Korkanthi along klemlo, Arlong Voti along klemlo, lapen ladak Singhason along kethom. Nelitum klemlo, isi abang akimi chenam lang klemthu, hini along abang aphrang la Congress lapen BJP atum kapivir tang apotsi nelitum ako pedothulo. Lapen non dak ta Congress pen BJP atum kapivir nerkep kadokave polling station nerkep. Karbi atum a polling station loklo lake. Laheihui nelitum la non election tanglote ba tangte ako pen seta ako kebi. Non ke tangte ako keklem un-edetji, ili ke unji. Eta la DC atum abang un-edetji. Si election tangdetlote labang ke polling station ke amethang methang arong, amethang methang kateboknei adim, kilometer 2 angbong kapedo-etji aphansi nelitum abang ke klem thekpo. Lapen song atum anta labang ke nangrapdun nangji labang ke. Council atum ta klem nangji lake. To, akero pilo sir. Lasi non ilitum along puthot dothulang, Singhason constituency pen meningve nangchetongdunlo, alangli Paniram Timung. Lasi alangliphan tame neli isi thini karju do. Lasi BJP atum kachepindak development, development pu alamthe tin si enponlo alangtum meeting along tame. Lasi nangli ke haladak Singhason along local lo hadak kedo vek abang pulo, lasi Singhason apirthe ko-an chingthulo nangli pen, klardak pen, Karbi Anglong arat pen, NC arat aphan than-ik tha. Chorolo, nangli nangkarju apot. Lasi ladak Singhason along pulo tangte, nelitum kedam lapu-an akehelo, akehelo kedam dolo, aketebok dam dolo. Kedam along tin abang kali itum laso development pu abang ke itum theklongle puson si itum. Sini, itum theklong te kedam. Laso itum ladak lapu jo, pu la inglong aso neli inglong aso la de, inglong aso chadi neli, ha inglong kedo atum non si lason dak along ta. Lasi la Singhason along itum Jolian punon, Hungjang punon, lahai itum an, an akehelo dam itum a J.I. Kathar alangli akehai nangdunlo. Nelitum hadak kedam, gari motor damle pinpin. Neli Gypsy hum do, lake hadak masi chimoi ruplo, kachingkoi pen, aja pen hadak si jang dolo, hadak si dolo. Laso itum pu la Jirka Ingti arong itum kedam, halaso road. La ko-an atovar kaheno, kedam esek nelitum gari ta dun-e, aja dun-e, seme he gari akhali khali si nelitum padam damlo. Lasi nelitum kedun aphi aphi la gari kangdoi kangdoi, longle atum luthong luthong, la sar talo, neli talo, nelitum ke, ko-an si tong nelitum hadak. Lasi ladak pulote, development pu ke, nelitum ke theklongle bom. Ave mesen ave hadak ke. Ave. Ave hadak ke. Lasi la council chari atum, lahai latum development pu, alanglitum ta sapsu, chematha si, rat aphan, kopine matha bongbong, ba pine bongbong, kolam kali, sitame itum la Karbi atum hiya na bang bang ke, itum Karbi lo pura. Mo election hoda, itum Karbi lo atum sahai nangji pusi, alangtum matha si, lahai development, nani tovar nangji, pine, ba, hala school nangji, hospital nangji, lahai si, pone polo nangpon, no ta theklong le. Laso pen la, lapen, akehai itum sa, kani alam ta hoklo. Haladak, latum itum matha kopilo ho. Election center kipi. Haladak lang an kehelo dak Longnit pen, ho la Singhason an kedam, hapu kedam ke, 40 kilometer, 50 kilometer do. Aking se tum ha dak dak vangji. Lanan kehelo. Pulote halatum kevangji apor ke chelong le latum vangvedet. Vangvedet pulote latum kepilo pusi ke bini pakai proxy vote ke jo ya aphansi latum keklem. Lake klem atum ke. Lasi laso abang ke ilitum ke kedonde ako koi nang nema pun. Lasi itum la Singhason along Karbi atum ke, Karbi atum an ke, itum ke, non mai ke hidup pen chenglok, lake pene pu kecholongle, ya longle pen chenglok ke ilitum ke tinsu mimi mati. Halatum mata itum matha nangji mati. Non itum mata jene tina la, ani om dolo, ba sakuri asapso do, ba si itum kejui phan tong itum. Itum hadak atum la jat pilo. Unte halatum halatum ke lang nangji mati ante. Lahai la ave. Lasi development pu neli asap tok pada neli ke. Tini tai, tini tum te, kematha sematha te. Neli ke neli lang tini, neli lo. Lapen non Team Karbi Anglong atum kachepindak ver alam lo, non development klempiklo, ason ason ahem ta nangkimlo pusita isi, rat atum ta chiniji lapen rat atum ta theklongji. Jongsi Karbi Anglong atok ano de jongsi chingthur-olo pulote kachingthur angthek isi itum joike pen kachinidam ke pilo pulote tovar di. Tovar. Athema tovar le dolo pulote monit atum kedam kevang ason ason keso kachelang dam mandai atum avarsai do. Non adihu jongsi Karbi Anglong lapu-an kachingthurlo, tovar ta dolaplo pulo tangte CM akehai kopi apotsi helicopter pen campaigning damrong. La isi lo lake, neli kejok ketheklong ateng te. Alang methang Hempong along ba kaprek anam pen en sitame alangli damnei le. Kopi apotsi helicopter pen damrong. La helicopter pen kedam nangrong alamthe abangke tovar dam un-e. Borpung Tarapung ason dam ta he. Agari adang tokpet pu harling chevar chi kluluji lake. Dam un-e theklonglo di. Alongsi non make helicopter pen kedam pulo tangte ko-an me herak me alam kali ma kalang. Di. Lasi ladak pen ta amethang chobai pu alam abangke rat aphan klangdaklo lake. Nelitum APHLC ke helicopter pen kali, ekeng pensi kedam. Ahot pen ke gari avarsai pulote gari pensi kedam. Auto pensi nelitum kedam, bike pensi kedam. Di, atok ano pu-an itum survey laplo. Neli kedamtang neli ba constituency Borpung Tarapung na haladak nini lo kedodam, joni lo, hadak an tame non pu arni an tame tovar pu alam abangke chethanjoklo hadak ke. Lasi lapuson kachobai lapen keheno a-leaders atum along pen ke itum chepejok nangji. Lalo, lapen non nang kopilo nang? Neli non, lason alam, lason alam, ningje ingtung la vote kipipe alam ma hedi. Itum ne, oise itum APHLC atumsi la election ke isi ron kachedan ko ilitumsi kaningje aphrang cheng. Kalang. Lapen monit atum ta chini ta chinilo. Chini-olo, kachinine chinikrang atum dolang, lasi ron kachedan pulote vote kipi helo itum ahilelo pulo. Amat non ke hala ahile abangke en-edet. Assamese pen pulote bebohar hedet, en-edetlo, ahile ke, lapu jo. Nangdundedet ahile en-edetlo kadi. A-vote pipedetlo te ahile en-edetlo. Anke pusi ron le kahai un-e lang. Lason ke. Ron pulote chedan pulote, ron kechedan pulote nang ahile ke otpek nangpo, apvek nangji. Ap-e le pusi, ahile ta jeponpe, dun ta dunthuthe le pusi itum hi aron ta kehai unji lang ma, lapen kopusi edet ta kacherai unji lang ma, kopusi itum alongri ta pusi cherai unji lang ma. Itum matha le di. Hala Chennai, Bangalore, Maharashtra, Delhi bethe kedo atum. Halatum anta pu ke pujo hedi, ilitum aphan nangchoro-dun-olo. Seta non election ahut na halatum nangvangvedet bang eh. Kevangve ong dak re re bo. Inut baksi vanglo ne chevanglo vote nangpidunji aphan pu non anta neliphan nangthan thelang non anta. Ante laso alam bang ke matha nangkokji. Alanglitum aning kehang meli kevangve kalilo bon. Vang ingtunglo. Seta neli kamatha. Kachongdat dam poisa ong muchot ya aphansi halatum hadak kedamlo. Non kachevangthuji apoisa na ave pu kente. An dam naklo bon de hadak. Ante kopi pulo ke neli kamatha ante lake la RSS atum. Halatum alanglitum kam keklem athai. La dormoha kepiji anta pipedet titi arkom. Athe apor pen pipedetlo. Amat alanglitum aphan vote papipidun longledet. Karbi Anglong vote papipi ra ron pachedan longledet. Lasonsi alanglitum aphan videtlo. La apot lasi neli kachiningri ke Karbi Anglong kedo-an, ba along apre Karbi atum seta. Lason thangbak ave, dak hadak dun pen akethe alam le, akam le longdun ta kali. Kopinene la chowkidar pine akam security pulo, security amen security pulo, chowkidar lake binong ke. Night chowkidar pinene, laso post kelongdunji lok aphan ke Kerala, Chennai, Bangalore, Delhi, Madras, Bombay kedam nangji akam ave pusi neli matha. Dak dora kheti klemret nang memu dak rere. Lasi ne kachoningri kado-e do manda. Kheti klem are nai. Non apor nangle chitlo. Alam nangle chitsi. Non penapdik ke aru achiklo nanglepo. Anke aru achiklo isi arni chuning ta ilitum aru nong chingdi pe dolo isi arni si. Anke penapdik ilitum Karbi Anglong arat kedo-an ke isi arni le pupe seta hini kethom arni seta ilitum aru nong chingdi pe dorep nangji. Lake APHLC atum det le klem nangji pu kali lake. Karbi pu achekrong atum an, Anglong arat pu achekrong atum an ke aru nong chingdi pe dorep nangji. Itum kheti keklem abang, kesong ke-e abang aboi pi nangji. Pupe de thangbak ave Kerala, Chennai hetu damdo ma dak night chowkidar choklemdun. Hem anta kachevangthuji apoisa ave pulote pi-an lelo ma do. Vote anta chipithu longle pulote lake keche atum ake haithu binong lo. Vote anta lapu lapen man papipi longledetlo kadi. Ron pachedam longledetlo kadi. Karbi akhei, Anglong arat kacherai aphan, Anglong arat akhei alongri kacherai aphan aron pachedam longledetlo. Ante alanglitum hadak dobom seta, mo vang seta kedoji athai ta avedetpo ke ante. Alongri ta avedetpo ke ante. Lason la bang keche atum ke vote kepilong bek nangji pu halatum abang ke. Athema vote kepi helo, political ajakong lo, vote kepi helo, ajakong binong lo dak labangso apirthe kedoji aphan pusi keche atum ke kachini. Lapen lake ahok alam lo. Apot non Karbi atum ha akahelo kahelo dam amat lason vote anta nangpidunthu longle pulote lake alanglitum vangthu-et si keme. Ahok lo vang-et lote netum sakori pivaret ke non amat ke election ta hai un-edet lang apot, lathu ke netum pi un-edetji. Seta netum election hailo pulote sakori thu ke pi-etji pu ke netum ke kechak binong lo ke ante. Ante netum election pehaiji aphan ke halatum ta vote nangpidunthu nangkokpo. Oh. Aphrang abang ke vote nangpidun nang la. 70000 bang a-Karbi atum angtan si do. 27,000 matha ta he. 27,000 ingtan si do. Ingtan si do. Guwahati kedo atum anta vote nangpidunthu the, cheplang tu. Lapuson jo itum Karbi atum cheplang. Mane ron kachedan ingtungte, akhei kachehar, akhei kacherai aphan, alongri kacherai aphan, ron kachedan ingtungte. Aron kachedan ta kachechok ketheng nangji pu ta kali. Vote ari chimun pen chudun plok anat kenangji ke. La anta klem ingtungte, labang ke ilitum heno-olo, la heno ilitum a-ot adur labang ke chelar nangji. Hala keche atum ason charlidun nangji. Ladak isi nang lamthe nangkejokdun kangtung dolang sir. Lamu pen arnong chingki hedi. Ilitum jutang ta pangcho nangji, lapen elam iki ta pangcho nangji, lason ladak-si ason ason ilitum cheraikom nangji pusi pu. Seta non a-ove abang ke lahai arnong chingki ke lake isi jutang kosonsi itum dam di culture. Ha, aphrang nangklembom hedi. Rit kenong pen chenglok ason ason inglong arit keklem katiki kadokave ta klembom. Lasi anthropological a-term ateng ke culture pu abang rat atum aphan asapso nang kethan peklar muchot ke rat atum abang chinipo. Labangso culture pu a-definition abang. Anthropology ateng pen. La culture pen la itum arnong chingki keklem ke hedi. Culture apot le arnong chingki kedo kali. Seta arnong chingki kedo pusi culture nangkedo labang ke. Labang. Lasi haladak neli lun kelun ra TV along kapeklang cheng along hadak pulo, culture, riti niti is mul merudondo. Mul merudondo. Mane amoi arbung lo lake. Culture ke khei atum amoi arbung lo. Laso khei atum amoi arbung nangkedo ke hala kheti utpadon, pini ne ke-e kesom pen, haladak sok kerot pen, hadak pen kenong pen, lapensi culture nangkedo pusi ilitum pulo. Ladak pen lok le kedo kali. Along aprek le dolo culture ke. Athema culture ke sum total of the life of people pusi pu. Sum total. Haladak kove kechon ta culture lo. Alohi va bo sar kepi la ta culture lo. Lapen ason ason, komat ne vanglote, to vo chothat nang pu heihui. Lapen konat ne ingni phrong lote, to saju nang pu laheihui anta culture lo, lapu le. Lasi culture ke the sum total of the life of the people pusi dak ketok. Lapusi culture pen le hala Aru Nongchingdi kedo kali. Seta Aru Nongchingdi pensi culture nirman thu. A part of the culture, lapu ya labang ke. Lasi non, labangso Aru Nongchingdi abang ke, ilitum me achiklo di. Lake Aru Nongchingdi ke me, ahok abang ke lake kheti klem nangji pu alam abang. Lasi non APHLC pen kisi kedang ponlo lasi, constituency tin tame choningri ponlo. Methang methang constituency along adim kopine langra, hadak abang CC committee atum an klem nangji. Klem nangji. Isi atarik pen, penapdik pen. Kecheng ponlo, labangso tarik pen lasi. Ladak thengthe ma keponji ason ahe ason karhi ta klem namelo. Klem nangji, ajat me ke ta klem namelo. Kalang. Lasi lalo pote ilitum e culture tame isi kepathe ponlo lapen ason ason itum keklem kedam pon tame isi. Athema along ini. Non ke election na jutje la, itum Aru Nongchingdi akam si ningje. Ma ya tene bai monit atum ta puji mene. Seta bang apor ke nanghong nune de di mati. Apor ke nanghong nune nangtum election dobom la apor hala vothong lang ko ta non ingreng dun nangne lang ko de pu bang vothong lang ko ta jupu pe de ji. Ingreng en lo election lo si bang e. Lapu yo. Oh, lapu apor ke dambompo. Lasi APHLC atum ke election na jutje lang non Aru Nongchingdi alam itum ningje nangkok. Apor ke banai kong hene jike. Lahelo rat atum aphan choningri election pu amat non pining ke kheti an England hoilo de pu ke mo aphi kachikimo ke ali aveji. Non klem serak nahi. Lasi ahok lo, time and tide wait for none. Budi, apor lapen langkili ke itum aphan inghok he. Continuously si dambompo lasi, itum si avarsai lapen ali en nangpo ladak. Apor ateng pen itum klem nangpo. Lasi non kipijutsi lake lalo, Uniform Civil Code. Laso Uniform Civil Code ke itum awareness kedo aling ke itum along along ta than ponlo. Kopi apotsi Uniform Civil Code ma, konat pensi nangkeplang ma angkur alam ta itum chethan unlo. Lasi non Uniform Civil Code, labangso Uniform Civil Code puke ilitum langdam lote Indian Constitution Bharat chari aron alo angdengpi 44 itum langdam lote theklongpo. Haladak isi adet along, itum state along ingthimlim pen, mesen pen kechari kechalongji aphan pusi haladak ketok. Sitame non abang ke labangso Uniform Civil Code pu kebi pen amatsi akaprek tovar amat akeheno anatthu van thurong lo. Lasi labangso Uniform Civil Code ilitum langdam lote komatlo lapen komantu aningkan si Constitution along haladak kethapdunlo. Labang non ilitum sar pen le arjupon nang. La Uniform Civil Code puke lake uniform, ne jok ta school kedun uniform nangji, mane inut le son chingthang lote hala kadokave ta lasi chingthang pen nangji. Oh. Lapen inut le son klem lote hala kadokave ta sonsi klem nangji. Pulo mati di. Pirthe ke la India adang ke la kopima India government kipu laso atengsi klem un-e nangpo. Amen kachi-ir ta mo arni nangleji mene, amen kachi-ir ta Sanskrit amen si chi-ir nangji pu ta alam nangleji mene. Lasi ilitum Karbi atum ke ka aphrang men master atum school nangdun lote bang amen la ak titi ke di. Halaso pen lo la, eya lo lasi laso Uniform Civil Code nangkecheng ke lake 1994 aningkan. Halaso Congress atum. Constitution thembom ahut si kejok do. Kalang. Laso si kejok do. Lake Congress atum si klem lake Nehru atum, Pandit Nehru atum. Lapen jasemet la Mohila Congress atum aboi kepidun pen ajoksi. Mane Mohila Congress atum kopulong ho. Pudun bare apotsi, pressure pidun bare apotsi lake bi pusi la hadak ketok do. Seta lake Congress atum si bilo. Non ke Uniform Civil Code pulote. Non abang ko dak abang latum abang pusulo BJP atum si kevan, seta amethang atum si kevan. Congress atum si van lake. Latum ke ho alam pudak ni lake. Congress atum si van. Ako pudam en te Karbi Anglong Council kapangduk an la Congress atum si kecheng le. TET an latum si kevang. Kalang lo. SIU TET ta latum si, SIU ta latum lo. Si kevang. Oh. Lapen ke, non EVM an latum. Kalang, EVM ta latum, Congress atum si vang lake yo. Non si nangne pu chipuhur aphan te. Kalang. Lasi Congress atum lasi nangne pu ta ningje ohai te le. Lapu alam mang amat rep dun di bomlo alangtum ta. Kepho kepho kloi bomlo a Congress atum ta. Lasi kai no akam ke choklem pin nangne, mo aphi ke amethang ta phobatji. Kalang. Bang aphan ke phobatji pu amat, amethang ta phobatji. Kalang. Latum ke. To penang ave apor dolo pusi, talk show on Sixth Schedule to the Constitution of India and Autonomous State. Penang ave episode 455 along nangchetongdun, akai Sir J I Kathar, retired IAS officer, nangli ladak studio along kevang pen ason ason alam kethan kimumdun lapen chihut chipun along tame nangli mesen pen lam klar kipipon thek apot nangliphan chorolo sir. Lapen adun thun neli chorolo tum akai Sir Rajen Timung, alangli tame apor keleng do sitame apor nangchipidun thek apot alangliphan tame kero pilo, ladak studio along kevang thek apot lapen alangli Paniram Timung akehai aphan tame alangli Singhason constituency pen heloving pen tame dak nangchetong. Neli eson, jujia ko eson lam pu ingtung. Itum kachepere nangkoklo labang ke. Rat atum aphan ta pere nangkoklo. Ye, non BJP atum election kehaiji pu 1,30,000 pen haiji pu bodi. Lapen hala Congress atum abang ke 2 lakhs pu ne pine pen haiji. Ilitum abang pudundelang. Non anta APHLC atum abang ke itum ne review avelang. Mo aphi nini thom aphi si review doji ilitum abang pupelang. Sa ilitum abang ke aphrang pen pubomlo lake, lakh ke, lakh pho ba, non ala percentage ateng pen lang ta lakh pho kalidet ta thek, lakh thom lakh phli angbong itum haiji lake, itum ta chinilo. Beta non hala BJP atum kipu varet ke neli kamatha, latum la EVM kamanipulate ji aphan si halaso preparation. Monit atum aning kamatha non pen pachesik koilo, lapu yo. O, latum la, lakh isi ra suri thomkep angbong longji pule pu. Ahok lo, pu yo mo hala nangcheplangdet lote, lake ante. Jume na pulo le, pu ke puji aphan, lake. Abinong ke kali, latum ke lakh kelongji kalilo, latum ke fourth position bak si damji BJP atum ke. Lapen latum isi ra suri thomkep nangremdunji. Nangremdunji aphan. Lapen latum confident konat pensi kelonglo. La confident pulote election ta participate campaigning damde ta milele. Oh. Arnam latum ke BJP atum si arjuna ko pu. Polling agent ne chibidun haihe le. Along pen along. Along along pen ke kat nang nangdet le. Kalang. Anpar le. Rong atum le. Lake Bithung pen ne ke kat nang le latum. Kalang. Ane ko si 1,30,000 pen le kahai lang. Lake abinong ke monit atum aphan non pen kapamatha koiji aphan, lapu yo. Anke latum vi aling vipo hala EVM along, laso akam lo lake. Lasi labang itum party tin, asong tin, jok atum sita labang cheredun nangpo labang. Mane, pulo ho, cheroktok nangpo labang e. Cheroktok chinidun chot ke chokchelo, anta action endun phit nangji lang pacheplang longledetji aphan. Akaheno pacheplang longledetji aphan. Penang ave talk show abang lapu-an si kangtonlo, lasi nangkelangdun korte lapen ingjir, don bra atum, lapen party workers klemrap atum aphan tame chiningrilo. Penang ave nelitum labangso talk show kethan ke, chihut chiput kadokave ason amunggan ave, nanglitum ning keme pen share-ik tha. Nelitum a-talk show abang lapen labangso achatai pen nelitum akemang abang ke lahenlo. Ludet atum aphan tame, ithenat tame nelitum ahok alam kethan pen kere set lapen edet longri kacherai kom along nanglitum tame kengkam nangchejor pusi ningthe pensi labangso a-talk show abang nelitum ingpuponlo. Lasi ilitum keme asai an abang cherap rap pen nai pusi neli ahin pen chiningripon, lapen ilitum edet longri chepejokji pulo tangte ilitum cherap pen nangji, la-ansi ilitum jok nangji. Lasi ningthelo nang, ilitum akemang 244A lapen Sixth Schedule kadokave an tame APHLC lote kehai lote ilitum aklemponpo lapen vanvepo pusi ilitum ning ithe pen ilitum aphan chinilo. Lasi penang ave talk show abang ke lapu-an si kangtonlo, kadokave aphan tame ajo keme kardom. Kardom.